Mālō muʻa ʻi he tala fakatapu, ne tala fakatapu ʻi he kamata ʻo e kātoanga ko ē. ʻOku ou hūfanga atu pē ai ʻi he fakatapu ʻa e fatongia ʻo e Sea ʻi he pō ni. Teʻeki ke u lave ke fakamāʻopoʻopo ʻa e pōlotu, fakamāfana mo kelesiʻia ʻo e kau. ʻOku ou kole pē ke u puke muʻa e faingamālie ko eni ke fakamanatu atu ʻa e fatongia ko eni koeʻuhi ko ʻetau fakataha ki ʻapongipongi. ʻE kau konifelenisi, ko e fakamanatu atu ʻo ʻetau tala naʻe fai mei he kamataʻanga e pōlotu. Fiefia, ko ʻenau pehē mai ke tau ō ki he fale ʻo Sihova, ke tau ō lotu mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ʻetau taumuʻa ia mo e kaveinga ʻetau konifelenisi, ʻe māmāloa, ʻe māmangia ʻa e ʻasenita kuo fokotuʻutuʻu, ʻo ka aʻu mai māmalahi mo māmāmoʻonia. ʻO Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku kamata ʻetau polokalama ke ʻaukai ʻo ʻa e konifelenisi kātoa. 7:30 ki he 9:30 ke ʻaukai ia ʻa e konifelenisi, ʻe tataki pē ia ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi. ʻEtau kaveinga, Fakafou Laumālie Māʻoniʻoni, fua kolosi, ʻia muimui ʻia Sīsū. Kaveinga ia ʻo ʻetau polokalama ko ia ki ʻapongipongi ʻi he houalotu ʻaukai. Maʻu meʻatokoni pongipongi ʻe fai ia ʻi he taimi 10. Fakamolemole. Ko e hili ko ia ʻa e ʻaukai, ʻe hoko atu e konifelenisi ʻa e kau faifekau ʻi he taimi 10 ki he 12. ʻIa, ko e hili ko ia ʻa e konifelenisi ʻa e kau faifekau, ʻia, ʻi ai e kiʻi fakamāmālohi ʻo tā, ʻi he 12:30 ia. Hili ia, ʻoku tau ʻi falelotu ni leva ʻo tali ki he malanga huufi ʻo e konifelenisi. ʻA ia ʻoku fai he 2 ki he 3, tangataʻeiki Sea ʻo e Poate, ko ia ʻa e tangata malanga ʻo e pongipongi. Toenga polokalama pongipongi, ʻoku fakahoko atu ia pongipongi, ka ko e ngaahi polokalama ʻe tau ʻuluaki, tau ʻuluaki ko ia ʻa ʻOku. ʻOku ou kau fakataha pea mo e ngaahi lea. Lea naʻe fai ʻe he Sea ʻo e Poate, Misa Mālōlō, ʻo ne meʻa atu he kuo tōlekeleka. Ko e 80 tupu taʻu ē, 85, 86 ʻa e taʻu ʻoku kei fakakolo pē ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e talēniti mo e tāpuaki. ʻA e ʻumaʻā ʻo kei pukepuke maumau ʻetau siasi. ʻIa, mo e ongoongo kuo ne ʻomai ʻo fai atu ʻetau koloa, ʻetau tui, ʻetau koloaʻia kotoa ai. ʻE he lea naʻe fai ʻe he Setuata Lahi, ʻo mālō lahi. Lea ʻetau faʻē fakalaumālie ko eni, Siʻi Sikaʻofa. ʻOku tau ongoʻi kotoa pē, pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu pea mo e ʻamanaki ki he Siʻi Sikaʻofa. ʻOku fanongo mai e ngaahi faʻē Siasi Fakataha ki hoʻo lea. ʻIa, ʻoku ou tui ko e fakakoloa ia kiate kinautolu. He foki, ʻi he lea kuo fai ʻe he talēkita, ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau ngaahi lea. Ko e tuʻunga ko ē ʻetau hiva he pō ni, ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he kau ifi. Ko e kau ifi ko eni ʻoku ou lave, ko e kau Saʻutātā, ko e kau Metotisi, ko e kau Siasi Tonga, pea mo e ngaahi siasi kehekehe. Ko e tāpuaki lahi ʻa hono holoki ʻa e vahevahe ke tau fengāueʻaki, ke tau femahinoʻaki. Neongo ʻoku tau ʻi he ngaahi funga vaka kehe, ka ko e foʻi mā pē taha ʻoku tau kaungā pakipaki ai. ʻE au fai e māfana, ʻe ʻikai ke tau ngāue, ʻikai ke tau kei pononga, ha kuonga fakapoʻuli ke tau kei langa ʻa e vahevahe. Ko e koloki ʻa e vahevahe, naʻa tau fekitengaki ʻo tau ʻaki fakaʻaiʻai ʻetau moʻui ke taau pea mo e lotu ʻoku tau fai. Fakamālō lahi atu ki he kau ifi ʻi hoʻomou tokanga, hoʻomou ʻoua, hoʻomou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha he pō. ʻOku mālie pē hiva ʻa e kau hiva. Ka ʻo kapau naʻe ʻikai ke mou hū he ifi, ʻe ʻilonga e ngaahi fehālaaki. Ko e ʻuhinga ʻoku hū ki ai e meʻa ifi, ʻo ne ʻufiʻufi ʻa e ngaahi tōnounou. ʻOku ou fakamālō lahi atu. Ko ʻetau hiva, moʻoni pē fakamaau ko ē naʻe fai ʻe he sea. Ko e hiva ko ē ʻe ua, tolu, pea ki mui, ʻoku ou fakamālō atu he ako hiva. ʻE moʻoni, moʻoni ʻe siasi ʻo e ʻEiki ʻetau ngāue, ka ʻikai ke kau ai e fai moʻoni e lotu, ko e simipala tatau. Taʻi ʻo paki, taimi nounou pē pea ʻosi. ʻOku ou sio ki loto Tonga. ʻOku uefi ko ē ʻenau hiva he pō ni, ko e lotu ia. ʻO ʻomai ki ʻōfisi, vakai ʻoku kau ngāue, ʻikai ke ʻiloa ʻe ha taha. Pea, mole pē ʻoku maʻu e text, ʻo nau ʻoatu mai. Pea mai te mau kiʻi tōmui atu, fai mau kiʻi lotu hūfia. Pea, tā ko ē ko e lotu hūfia hoʻomou hiva. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano toe loi ko e lotu ia. Pea ʻoku fekau e setuata lahi naʻe ʻalu ko e ako hiva, ko ena ʻoku fai ʻema lotu hūfia. Ka mai, pea lahi ka ʻe lea, se foki mai, ka mai, ʻalu atu pē, tuʻu atu kuo mou piki nima, ʻalu ʻo mou lotu sē. Pea ʻoku pua ʻe punake foʻi himi ʻuluaki. Ka kamata mei he fai hiva e talaloto. Ke fakaʻosi ʻaki e foʻi himi fokotuku ko e Pakale. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e tuʻu mai ʻa e hiva ʻa e Palesiteni, ʻa e Palesiteni pē ko e hanga tuʻu ki lalo. Ka ko hono lelei ia e lotu. Pea mo e lotu hūfia, mo e lotu sēini naʻe fai. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻaku lau au ke tau hiva. ʻOku ʻoatu au e peseti 100. ʻE hiva ko eni ʻa maua ko ē mo e Palesiteni. Ko matuʻuhanga ke hiva ko ē. ʻA e hiva Laumālie Māʻoniʻoni naʻe sai fuoloa pē. Pea neongo pē, ʻi ai pē kiʻi taimi, kiʻi meʻa ai, kiʻi fālailai ke nau kē. Ka ʻe ʻalu pē ki sai. Fakamālō lahi atu ki he kiʻi vaʻa. ʻE Manusikolo, ʻe kiʻi Amoni, Kaleni, Telani, fakamālō lahi atu. Fakamālō atu, tau fakahau, mālō, mālō pē, mālō lava tau hiva tau ni. Fakaʻamu pē naʻe lave ki ai, kamata, ke langilangi ai ʻEiki ke ngāue tau fai. Ko e fiefia, ʻe tuku ʻalu ki ai tau. ʻE kiʻi lave foki he Sāpate, ʻe hiva ko eni, ʻa e kau fefine. ʻO toki ʻalu ki he faikava he ʻosi ʻa e paʻanga. ʻO toki huaʻi hoku ʻita. Naʻe ʻikai ke u mānava ʻaki he fakamālō, he teʻeki ai ke fai hoʻomou tali ui naʻa mou momo. Ko e tuʻunga fakahiva hotau siasi kuo ʻave he kau faihiva mo e kau faifekau ki ʻolunga. Ko eni kuo hū mo e fanga kiʻi pusi. Ko e mo e fanga kiʻi meʻa ʻoku ʻi ʻaki e hū, fanga fakatapu. Ko e tuʻunga māʻolunga e hiva kuo ʻave ki ai hotau siasi. Pea ʻoku totonu ke tau taumala atu ai pē ai, kakai fefine ke taumala. Pea foʻi ouau ena naʻe fai ko ē he Sāpate, ʻa e foʻi ouau malanga. ʻOku ou ʻohovale lahi he fokotuʻu mai mei mui. Ko e meʻa ia ʻa mautolu, ʻa mau nofo ko ē ʻi motu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa ifi ke ifi mai ʻa e tō. Ko e ʻuhinga ʻoku mou ʻi ai, fiemaʻu ke tau ʻa ke tau foʻou ʻoku toe fakalaka. Ka ʻikai, ʻikai ke toe ʻai ha mou ʻo foʻou, ē. Ko e kaveinga ʻe ko na pangapanga mālie. ʻA e kaveinga ʻa e koloto ʻe pō ni. ʻO lave ki ai, pea meʻa ki ai ʻa e feʻi, ʻo fai hoʻomou tala ʻa e feʻi. Ko e kiʻi meʻa leka pē ʻe ula ke tānaki. Fakamāʻopoʻopo ko e mau taliui fakakolo ko ē ʻa e kau fakahau. Pea naʻa fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e talanoa ko eni. ʻA e talanoa ko ē ʻo Hekaʻā mo Sēlai. Fiu tali ʻa Sēlai pe ʻe ʻoange fakaʻamu ʻe he ʻOtua ʻa hono tāpuaki naʻa ne tali. Fai tuʻutuʻuni ʻa Sēlai kia Hekaʻā pea mo ʻĒpalahame. Ka ko e foʻi talanoa. Taimi pē ko ē naʻe ʻiloʻi ai ʻe Hekaʻā. Manatuʻi ko Hekaʻā ko e pōpula ia ʻa Sēlai. Ko ʻene tuʻu mo ʻene taʻutu ʻoku puleʻi ʻe Sēlai. Taimi pē naʻe ʻilo ai ʻe Hekaʻā kuo fakakoloa ʻe he ʻOtua hono mana. Ko e talanoa ko ē ʻa Sēnesi vahe 16 veesi 4. ʻI he ʻilo mai ʻe he fefine kuo feitama, naʻa ne taʻetokaʻi ʻene fineʻeiki. Fanongo ē, kau fefine. Kuo ʻalu he ʻaho ni mo e kuonga ni e poto ʻo e ngaahi fefine ʻo māʻolunga. Pea ʻoku ʻikai ke nau toe tokaʻi ʻenautolu honau tufakanga. Naʻe lave lesi ʻo talahi, lave pē. Naʻe tā pē fatu pē ia he kamataʻanga, ko e kiʻi foʻi hoi ʻe taha. Naʻe ʻunuki mai ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ai. Ko e ʻaho ni kuo hake ki he ngaahi fefine ʻi he fāmili, ʻi he fonua, ʻi he siasi. Tokua kuo nau lēvolo mo e kakai tangata naʻe ʻomai ke ʻulu. ʻIkai ʻo moʻoni. Ko hono ʻuhinga ia e talanoa ko ē, ʻa e kaveinga kuo fatu ʻe he tangataʻeiki ni. Fakafoʻou laumālie māʻoniʻoni ʻa haʻa fafine mo honau ngaahi tufakanga. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai he moʻui ʻa e tangata tui. Tangata ʻoku tukuange ʻene moʻui ke puleʻi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻene fakafoʻou hoko, hoko ʻaho pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa kehe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe fai moʻui ʻa e tangata. Ka ko hono fakafoʻou. Ko koe ko ena kuo kamata ke ke fusiʻi hoʻo afo ke mo palanisi mo e husepāniti. Tukuange ngalo ka ke hifo ʻi ho tufakanga. ʻOku ou tui ko e tuʻunga ia ʻo e kakai fefine, makatuʻunga mo fakamamafaʻi Tonga, faʻi Nuʻusila, ʻa hoʻomou mahuʻinga. Uē, te mau fakamatala mei fē ʻo ngata ki fē. Hoʻomou ʻaonga, hoʻomou mahuʻinga naʻe lave ki ai ʻo ia ki muʻa. Lava lelei ʻi motuʻa mei he kau hiva. Hifo mai ʻo hono teuteu, ʻoku ʻi ʻolunga kola, ʻe motuʻa ʻoku ʻi Tonga. Ia tā, ʻunu mai kau kai fale kola. ʻIkai te u fakaala he puke tō. He ko homau sioʻata fika ʻuluaki ko. Te mau tuʻu he sioʻata, ʻo sioʻata. Pea ko e teuteu ke mau hū he matapā, te afe, he sioʻata fika ʻuluaki. Kiʻi vakai mai ʻa. Ē? He ko koe naʻa ke ngaohi hoku teuteu. Ko e hā hoʻo vakai ki ai? Ko e ʻaho. Ko e finemātuʻa ʻoku toʻo ʻo ha tisiu, mo e telefoni, mo e matiata lāku. Ko e hā ia ne ʻoku ʻilo mo e motuʻa. Foki ko ho tufakanga. Ko e talanoa ia mo e akonaki kuo ʻomai ki he Hekaʻā. Pea taimi ko ē naʻe feinga Sēlai ko ē kia Hekaʻā ke toe fakafoki pē ke mahino ke ko e pōpula. Hola Hekaʻā ia. Hola Hekaʻā. ʻO maʻu ʻe he ʻāngelo he toafa. Maʻu ʻe he ʻāngelo he toafa, ʻeke atu ʻe he ʻāngelo kia Hekaʻā. Hekaʻā. Ko hoʻo ʻalu ki fē, pea naʻa ke haʻu mei fē? Talaange ʻe he kahaʻu, ko ʻeku hola mei heʻeku fineʻeiki. Ko e lea eni ʻa e ʻāngelo ka ʻoku ou fakaʻamu pē, kau fefine, ke tau mātuku mo ia he efiafi. Ko e lea eni ʻa e ʻāngelo naʻe fai ko ē kia Hekaʻā. Hekaʻā, foki pē ki hoʻo fineʻeiki, pea fakavaivaiʻi koe ki ai. ʻĒmeni. ʻE tau fakau ia. Tau fatongia motuʻa e fonua. Naʻe ʻosi tonu pē ia, kei hake mai loto Kalisitiane. Ko e meʻa ia ʻoku ou kave koula ia ʻo Tonga, ʻoku tautau ki ai e meʻa kotoa pē. ʻA e moʻui fakaʻapaʻapa, ʻa e moʻui feʻofaʻaki, ʻa e moʻui tauhi vaha. Ko e moʻui ia ʻa Tonga. Ko e mole pē ko ʻetau fatongia motuʻa ko ia ʻoku tau hūfanga he fakatapu. Manga noa ia. ʻIkai toe ʻilo hotau ʻata. Ka ko ʻetau finangalo. Foki. Ia ke foki pē ʻi hoto fakaʻapaʻapa. Ka pehē, tupulaki e moʻui e fāmili. Moʻui ʻa e ʻata fakafoʻituitui. Moʻui e siasi fakalūkufua. ʻA e tapa pē te te ʻalu ai ʻi Loma. Ko e fefine siasi fakatahataha. ʻE tuʻu. Pea tuku ki he ʻOtua, ke hoʻata atu e moʻui ko e ʻOtua ʻia kita, ko e fakavaivai. Ko e tuʻunga ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau mātuku mo ia he pō ni, pea ʻoku ou tui kuo na pangapanga mālie hotau pō. Pea ko e fakaʻamu pē ia ki he siasi fakatahataha. Kuo mānava atu ki he sea ko ē. Ko e taʻu 40 eni ʻo e siasi. ʻI he taʻu. Pea naʻe kamata e lotu ia. Pea ko e fai e konifelenisi, ʻa ia ko e konifelenisi ko ē ʻo e 34. Ka kuo taʻu 40 e siasi. ʻOsi taimi, ʻe ʻi ai e tuʻunga makehe ʻetau moʻui. Fakalaumālie ke aʻu ia ki heʻetau siasi. ʻEke, ʻeke kita meʻa lava ai, ko e lotu pē. ʻOku ou fakaʻamu atu muʻa, Palesiteni. Tau motuʻa ke te fakakakato hai pulahi. Fakakakato atu, ia. ʻO e konifelenisi ʻo e taʻu ko eni. Mālō lahi atu ki he letiō, ka mau ʻi lava mai, fakamafola, ʻa e kolo ʻo e fakaava konifelenisi. ʻA e siasi fakatahataha ʻi he. Ko e, ʻa e himi tuku, kole pē ke hiva ʻa Laumālie Māʻoniʻoni, nau tataki pē kitautolu, nau himi tuku ʻaki pē ʻa e hale ko ia. Ia, tau kelesi. Tau lea ko ia.